Poveri mi. Ajmo. Ajde, ko djelić. Čao, sve uklep je... Gdje sam te? Uklep je nešto, jel? Na tu! Gazi, gazi, gazi! Ajde! A to nećeš bar travi, ako me nije dva. Beli! Andrija! Vrati to crno! Bravo, Andro! Opa! Došli je povedio! Kako je ovo, volite? Ajmo! Žuti! Tako je! Bravo! Evo ga, sad viš kad jednak krene kako... Htio reći Čeri da ne puca me tako. Bravo, Romane. Evo vidiš, bravo. Dobra! Ostavi! Evo, čo to?